Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Dat louvertir nouvo por pasaze Baie Ste Anne Praslin i le 10 Fevriye e nouvo lopital La Digue ekspekte ouver le 15 Out lannen prosen. Prezidan Wavel Ramkalawan ti anons sa pandan son vizit Praslin ek La Digue. Minister Lasante pe lans son progranm pour detekte kanser trip lo Praslin, sa i pour tou rezidan aze ant 50 a 64 an. Zofisye lapolis ki'n partisip dan lanket Met Charlettine i dir ki dezyenm akize, Ashton Elizabeth, in admet ki'n enplike dan Met Charlettine. Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, an kolaborasyon avek Lakademi Combat Athletics, i lans progranm pour bann madanm ek zenn fi kot zot aprann bann teknik pour defann zot lekor dan lenstans kot zot ganny agrese. Nou pas lo bann detay. Dat louvertir nouvo por pasaze Baie Ste Anne Praslin i le 10 Fevriye. Prezidan Wavel Ramkalawan ti vizit sa por e vwar bann travay ki pe konplete, parey roundabout. I ti osi vizit serten landrwa kot pano soler pe ganny enstale dan Baie Ste Anne ek Grand Anse, par egzanp lo airport ek laplenn Grand Anse. I ti rann en pti vizit Jules Kandasamy kot lekol Grand Anse. I ti partisip dan konpetisyon windsurfing Mahé Praslin e sorti trwazyenm. Delegasyon Prezidan ti osi vizit serten lezot landrwa Grand Anse, apre sa i ti al La Digue. Lakot STC ti ete avan, nou pe espere mon al vizit sa landrwa pour nou regarde ki mannyer nou kapab servi li. Nou pou an diskisyon la avek STC. E mwan dan mon lespri se posibilite pour nou annan en proper gym pour nou bann sportsmen e lo lot kote pour nou annan bann latelye pour bann pti biznes. Si nou kapab annan sa, mon krwar ki sa landrwa i ava byen ganny servi e dimoun Praslin, ankor enn fwa, zot ava ganny en lot posibilite. Gear Store lo Grand Anse pe al konmanse la, isi Baie Ste Anne pe al konmanse, nou lo bon direksyon. Lopital, tou keksoz i on target, e la nou'n fini fer bann demars pour nou konmans acquire bann lekipman, pour ki letan nou pou ouver sa lopital, si tou keksoz i mars byen, lekipman tou i ava la e lopital i ava fonksyonnel. Mon'n regard en pti git kot lakaz mor pou ete, pour nou, kekfwa i ava annan en pti sanzman la, pour nou fer sir ki nou annan en parler ki ava ase gran pour ki bann dimoun i ava kapab ekspoz lekor zot byeneme la e alor i ava konfortab. Lopital i pou'n fini pare le 15 Out lannen prosenn. Rezidan Praslin aze 50 a 64 an pou aprezan kapab benefisye avek en progranm ki Minister Lasante pe lanse Sanmdi. Sa i progranm pour detekte kanser trip. Kanser trip i dezyenm kanser pli komen Sesel. An 2021, 28 ka sa kanser ti ganny detekte dan 12 msye e 16 madanm. Ladan set zonm in mor ek sis madanm, ki fer 13 lanmor pour sa kanser an total pour 2021. Dokter Joanna Rapanarilala, zofisye senior medikal dan Unit Oncology Lopital Sesel, i eksplik enn de bann siny ki kapab edik dimoun ki zot ganny sa kanser. I annan diferan kalite signs and symptoms ki ou bezwen observe e i kapab relye ek sa kanser trip. Par egzanp, ou annan difikilte pour pas lasel, en zour ou ganny konstipasyon, next day ou pou ganny ladyare. Ou annan en lafatig ki ou pa kapab eksplike. Ou annan, ou'n perdi lapeze, e selman ou pa kapab eksplike akoz san ki ou'n fer okenn diet. E osi, le pli enportan, se ki ou bezwen observe disan dan lasel. Se pour sa rezon ki Minister Lasante in vwar li neseser pour fer en tes deteksyon lo Praslin pour bann dimoun laz 50 a 64 an, parey ti fer La Digue lannen pase. I pou ganny lanse Sanmdi le 28 Zanvye, 11 er bomaten, dan Sant Kominoter Baie Ste Anne Praslin. Apre son lansman, apartir Lendi, tou dimoun aze ant 50 a 65 an lo Praslin i kapab raport dan zot klinik respektif, setadir Baie Ste Anne Hospital avek Grand Anse Praslin, kot la zot ava anrezistre e pran par dan sa screening. Sa screening son lobzektif se ki nou pe ofer bannla, bann dimoun Praslin pour zot fer sa tes e detekte si zot annan en problenm ek zot trip, e si zot annan, ki nou kapab ofer zot pour rektifye zot problenm ki zot annan, pour fer deteksyon kanser. I en progranm ki nou pe lanse ki pou ganny ofer lo Praslin e answit apre nou pe desann Mahé, sa menm progranm pou ganny ofer dan tou klinik lo Mahé. Lo son kote, Dokter Rapanari Lala i dir ki sa tes i enn ki senp. I pa bezwen en gran prosedir pour fer sa tes. I zis ki ler ou anvi al lasel, ou zis anmas ou lasel, ou kapab al ek ou tes kot ou dan lakour. E sa pti boutey ki nou pe donnen pour kolekte lasel, i pou ganny rann kot sa klinik kote ou pran sa tes li menm. Dokter Rapanari Lala in donn en pe detay lo sa tes ki ti fer lo La Digue lannen pase. Donk sa screening, savedir detekte boner, nou ganny zis enn ki nou kapab swanye e nou fini geri sa dimoun. Zot napa okenn statistik pour 2022? Pour le moman, nou cancer registry ki okip sa statistik, i pe ankor compile tou sa bann case ki nou'n gannyen 2022, savedir nouvo ka kanser trip ki nou'n fini diagnose dan Sesel. Ki bann dimoun i kapab fer petet pour anpes zot ganny sa tel kanser? Kanser trip i annan plis relasyon ek lifestyle. Par egzanp, bann kalite manze ki nou manze, swa en diet ki tro ris, selman ou pa pe fer legzersis, sa i kapab fer en fakter risk ki kapab develop kanser trip. Minister Lasante pe ankouraz tou dimoun lo Praslin ki tonm dan sa ran laz 50 a 64 an pour al fer sa tes. Minister Lasante in rikord en logmantasyon konsiderab dan lakantite ka sifilis pandan sa dernyen 3 mwan. Lannen pase, ti annan 71 ka sifilis ki ti ganny raporte. Sa i reprezant en tre gran logmantasyon konpare avek bann lannen oparavan. Ant 2015 a 2021, an mwayenn, Minister Lasante ti pe rikord zis trwa ka par lannen. Parmi sa 71 ka ki'n rikorde lannen pase, 63% i bann zonm e 37% i bann madanm. Pli gran porsyon dan tou bann ka ki'n raporte i dan group laz 20 a 34 an, me i osi annan ka dan laplipar group laz dan lamazorite distrik lo Mahé, Praslin avek La Digue. Sifilis i en lenfeksyon bakteri ki kapab koz problenm lasante tre grav si pa ganny trete boner. Bokou dimoun ki enfekte avek sifilis pa ganny okenn sentonm pour plizyer lannen, me zot reste a risk pour devlop konplikasyon si pa ganny trete. En dimoun i kapab ganny sifilis par kontak direk pandan seks oubyen endirekteman kot en manman i enfekte son baba pandan lansentman oubyen ler i pe donn nesans. Sifilis i en maladi ki kapab anpese e dimoun ki ganny sifilis i kapab ganny trete e geri. Dan ka Met Charlettine Ernesta, i annan rapor ki enn parmi sa de akize ki'n admet, in admet ki ti'n enplike dan lanmor Charlettine. Sa i dapre levidans ki serten zofisye lapolis in donnen ankour sa semenn. Ka Met Charlettine Ernesta in repran devan lakour ozordi. Sa in apre ki yer, dezyenm akize dan sa ka, Ashton Elizabeth, pa'n kapab paret ankour akoz en problenm medikal. Ozordi, in annan kat diferan zofisye lapolis ki sakenn in zwe en rol dan sa ka ki'n vin prezant zot levidans devan lakour. Pour konmanse, in annan en o zofisye dan lafors lapolis ki li depi Mardi apremidi pe donn levidans ankour. I dir ki ti diriz en lekip pour sey rod Charlettine dan bwa Bougainville apre ganny serten lenformasyon avek en sivilyen ki i ti'n remark keksoz sispe de trwa zour avan. I dir ki sa zour le 4 Me lannen pase, sa sitwayen ti diriz zot lo en santye Bougainville kot i ti vwar en per savat fanm, en sak lo en ros obor en baton ek klou lo la. E kot i ti vwar sa ki paret parey en lekor en fanm par deryer pe desann dan lapay. Apre rode pour en pe letan, sa o zofisye lapolis ti ganny alerte ki en lekor ti'n ganny vwar anba brousay. I ti enstrikte en zofisye ki ti pli pre pour al gete e swiv li osi. I dir ki apre ariv laba ver 11h15 bomaten, i ti apre sa alert seksyon lanket syantifik dan lapolis lo sa dekouvert. Sa zofisye in azoute ki in osi asiste dan lafouy ki'n fer kot lakour le de akize dan sa ka, e ki se avek li ki Ashton Elizabeth ti donn sa iPhone 13 Pro Max ki sa o zofisye i dir sa akize ti'n dir li ti pour defen dan sa ka Shirley-Chin Ernesta. Ler avoka ladefans pour premye akize, Clifford Andre, ti'n kestyonn li lo kouler sa sak e sa savat ki sa sivilyen ti'n trouve lo sa santye, i ti dir ki pa rapel. De plis, avoka Andre ti'n demann li si a okenn pwen sa sivilyen ti'n dir li si in vwar okenn zonm ouswa okenn lezot dimoun dan sa zanmerant sa zour, sa zofisye ti dir ki non. E avoka pour dezyenm akize, Audrey Govinden, ti konmans son kestyon lo lafouy ki ti ganny fer kot lakour son kliyan Ashton Elizabeth. Avoka Govinden ti demann sa zofisye ki si i ti okouran ki en lafouy ti'n ganny fer dan lasanm kot sa dezyenm akize ti pe reste, en pe letan apre 6h diswar, le 5 Me lannen pase. Sa zofisye ti dir ki wi, e ki ti annan en warant pour sa lafouy. Avoka Govinden ti la demann li akoz ki ti napa en warant pour en lot lafouy ki ti ganny fer lo menm propriyete, me dan en lakaz separe lanmenm obor kot ser Ashton i reste, ver 9h30 sa menm zour swar. Sa o zofisye ti dir ki se Ashton Elizabeth ki ti'n demande pour koz avek li ler i ti pe ganny kestyonnen, e admet ek li ki sa telefonn ti kot li, e ki ti'n pare pour donn li sa telefonn volonterman. E ki la, i ti al ek li pour al serse, alor pa ti bezwen en warant. Avoka Govinden ti met devan li ki sa lafouy ti ilegal pour plizyer rezon. Prensipalman, pour lefe ki ti napa en warant e ki son kliyan ti probableman ganny mete anba presyon pour devwal kek lenformasyon san en avoka la prezan. E ki okenn dimoun ki ti reste dan sa lakaz pa ti'n ganny enformen lo sa lafouy. Sa o zofisye in mentenir ki sa akize ti'n donn sa telefonn volonterman. De parmi sa bann zofisye lapolis ki'n prezant levidans an kour, i sa enn ki ti dekouver lekor Shirley-Chin, e sa lot, i sa enn ki sa o zofisye ti'n anvoye pour al verifye avan ki li i ariv la kot sa lekor ti ete. E dernyen zofisye pour ozordi, i sorti dan seksyon ki fer lanket dan krim, CID, ki dir ki li i ti pe asiste dan sa ka. An premye, in ede ek lafouy dan transpor sa premye akize, ler sa ka ti ankor en ka dimoun manke. Ki se li ki ti aret sa premye akize ler lekor Shirley-Chin ti'n ganny retrouve e sa ka ti'n aprezan vin en ka mert. E osi, li ki ti ekout bann rikord odyo ki ti'n gannyen avek sa zofisye ki fer analiz nimerik ek teknolozi. I dir ki dan sa 146 rikord, zot in swazir trwa pour baz zot ka konplo pour komet mert e mert lo la. In dir ki Ashton Elizabeth ti'n admet dan prezans son avoka sa letan ki se li e premye akize dan sa ka, Lucelle Labiche, ki ti pe koze dan sa bann rikord odyo. Se demen ki sa trwa rikord odyo i ekspekte fini ekoute. E avantyer Mardi, ti annan de sivilyen ki notaman ti vin prezant levidans dan sa ka. Enn ladan i sa swadizan drayver pirat ki ti anmenn dezyenm akize dan sa ka, Ashton Elizabeth, Bougainville, le 2 Me lannen pase, e osi en sitwayen ki reste laba anler Bougainville, ki li i dir i ti rekonnet transpor premye akize dan sa ka, Lucelle Labiche, dan sa zanmerant, e osi serten lezot levidans ki'n prezante an kour. Se sa menm sivilyen ki ti enform lapolis lo bann keksoz ki ti vwar sa zour le 2 Me lannen pase. E lo kote sa drayver pirat, li in dir ki sa dezyenm akize, Ashton Elizabeth, ti'n kontakte li depi byen boner sa zour le 2 Me lannen pase pour fer en kours pour li, e se ver 11h30 sa zour ki ti anmas sa akize. I dir ki sa akize ti dir li park obor en Sirion lo Beach Park, Anse Royale, e swiv li ler i bouze. I dir ki zot ti swiv sa loto ziska anler Bougainville, obor Trwa Bin, kot sa dezyenm akize ti debarke. I dir ki sa Sirion ti'n park lanmenm obor dan en santye kot Ashton ti monte. Ozordi, le 26 Zanvye, i 74yenm laniverser Larepiblik Lenn. Pour sa lokazyon, O Komisyon Lenn isi in organiz en levennman kot lotel Kempinski Baie Lazare. Parmi bann envite ki ti pe asiste sa levennman, ti Minis responsab pour Zafer Etranzer e plizyer lezot minis, kor diplomatik, ziz, sef lafors defans, komisyoner lapolis, kominote biznes Endyen, ansyen vis prezidan, parmi plizyer lezot envite ankor. Dan son ladres, O Komiser Lenn ti dir ki i rekonnet e apresye korperasyon ant Sesel e Lenn dan plizyer domenn e dir ki zot pou ranforsi korperasyon dan lezot domenn tel ki tourizm e lenvestisman. Lo son kote, Minis pour Zafer Etranzer, Sylvester Ralegon, ti dir ki Sesel i rekonesan pour led ki Lenn in donn Sesel e pour korperasyon kontinyel. In remersye Lenn pour vaksen COVID-19 e lezot led ki'n ede lans lendistri tourizm e resaman pour bann nouvo bis ki Lenn in donn Sesel, osi byen ki dan domenn sekirite maritim. Kominote Lenn isi Sesel in aprann plis lo bann diferan form ladans Odissi. Sa ti pandan en spektak ki O Komisyon Lenn pour Sesel in organize a lokazyon 74yenm Lazournen Larepiblik Lenn ki selebre tou le 26 Zanvye. Se group Chanjali sorti Lenn ki ti perform dan sa spektak ki ti fer yer swar kot ICCS. Sa i en morso ladans Vande Mataram, ki enn parmi plizyer form ladans Odissi. Odissi i en ladans tradisyonnel Lenn e i ganny servi pour onor bann diferan bondye ki egziste dan lafwa Endou. Ladans Odissi i enn parmi bann ladans ki ganny performen a sak fwa ki Lenn i selebre en lafet nasyonal. Se pour sa rezon ki O Komisyon Lenn pour Sesel in envit group Sanjeli pour vin fer en spektak isi a lokazyon Lazournen Repiblik Lenn ki selebre tou le 26 Zanvye. Sa lazournen i mark zour ki Konstitisyon Lenn ti vin an fors. Pandan son ladres, O Komiser Lenn pour Sesel, Karthik Pandey, ti koz lo lorizin sa ladans e son lenportans dan kiltir Lenn. Odissi, as the connoisseurs would know, is one of the preeminent classical dance forms of India. It originated in Hindu temples of eastern Indian coastal state of Odisha. And its theoretical origins actually can be traced back to the Natya Shastra, which is an ancient Sanskrit text on performance arts. The dance form comprises elegant body movements, soulful expressions, graceful gestures, punctuated with intermittent movements of stillness, often referred to as poetry in motion. An tou, group Sanjeli ti dans sis diferan form ladans Odissi. Sa group ti konpri sis fanm ek de zonm ki ti'n abiye dan bann lenz tradisyonnel ek akseswar ki servi pour dans sa kalite ladans. Colorful saris and beautiful ornamentation are other different elements, and the practitioners have to actually get full mastery of it, remember everything before being allowed to perform. Odissi has been performed in India for more than 2000 years, mesmerizing gods, emperors, kings and people alike. Pour termin sa spektak, sa group ti donn bann envite en pti sirpriz, kot la zot ti perform en ladans avek sanson Gou Kreol ki Jean-Marc Volcy i sante. Bann madanm ek zenn fi pe ganny sa loportinite pour aprann bann teknik ki mannyer pour defann zot lekor dan lenstans ki zot ganny atake. Se atraver bann laklas self defense ki pe komanse, en linisyativ Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter an kolaborasyon avek Lakademi Combat Athletics. Sa nouvo progranm ki'n lanse kot Sant Kominoter Les Mamelles i annan pour bi ekip bann madanm ek zenn fi avek ase konesans e skills neseser pour fer fas avek bann sitiasyon ase danzere, sirtou dan bann lenstans vyolans domestik. Sa dimoun i kapab tape, kou, E la ou kapab tou senpleman secure sa lanmen, kontrole, kontrol de lanmen, menm sitiasyon, kapab tape, secure, partner i kontinyen montre agresyon, e la ou pran kontrol son likou, e ou kapab fini sa ki nou apel en choke, an debout ankor, imobiliz partner san bezwen andomaz partner dan okenn sans. Head coach Lakademi Combat Athletics, Dennis Cesar, ek son lekip, i montre de mannev ki dimoun i kapab fer pour pran kontrol en sitiasyon kot zot pe ganny atake. Sa i form parti bann diferan teknik ki pou ganny montre dan bann laklas self-defense, kot zis parey son non i dir, bann partisipan pou aprann ki mannyer pour defann zot lekor. Se Lakademi Combat Athletics menm ki pou fer sa bann laklas, e sa progranm i pou zis bann madanm ek zenn fiy. Nou lakademi li menm li, nou la pour tou dimoun. Nou ouver depi Lendi ziska Merkredi, nou pran poz Zedi epi Vandredi pour zonm, fanm e manrmay. Me selman nou realize, akoz bokou fanm ek zenn fiy i pas dan nou lakademi, me minimum i reste. Akoz? Akoz sa landrwa i pa en safe space. Sa lespas li menm li, i bezwen ganny design ki zis i pour madanm e madanm an zeneral. E sa pour nou i enportan. E sirtou letan nou pe get bann konsiny enternasyonal pour sa bann menm kalite progranm. Women's Only i bezwen annan en lespas zis pour madanm. Then sa i donn zot en loportinite inik pour zot kapab asimil konteni. En demonstrasyon, sa dimoun i fini pare, i konnen ki pou fer, me selman letan sa sitiasyon zot ladan menm, i difisil pour overpower sa dimoun ki swa i pli gran, pli gro ki ou, ki annan plis lafors ki ou. How realistic is it? Sa group teknik ou war ki nou pe display la, i teknik ki'n ganny prouve, i marse non selman dan lakademi, me dan lavi toulezour. An plis ki sa, pour nou, concept self-defense, si ou bezwen aktyelman pran aksyon fizik dan en sitiasyon, i vedir annan en kantite keksoz ki'n al mal avan. Ou pa'n kapab kominike efektivman, oubyen in annan en breakdown dan kominikasyon, in annan en separasyon ant sa ki ou anvi avek sa ki lot dimoun i anvi. E la finalman, akoz sa breakdown la, finalman in escalate pour physical violence. So, nide, sanmenm sa ki nou pe dir self-preservation, i pou annan en kantite analiz, i pou annan en kantite prensip pour ganny pase ek sa bann dimoun. Donk, ki mannyer pour prevenir, ki mannyer pour detekte, e ki mannyer avan ki sitiasyon i ariv lo sa nivo kot ou pou servi physical violence pour retir ou lekor dan sa sitiasyon. So, si nou kapab kontrol sa ki nou dir, sa ki nou fer, sa ki nou mazinen, then nou kapab osi evit tou sa ki vini apre. Sa progranm Women's Self-Defense i en linisyativ Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter an kolaborasyon avek sa lakademi. I annan pour bi ekip bann madanm ek zenn fiy avek ase konesans e skills neseser pour fer fas avek bann sitiasyon ase danzere, sirtou dan bann lenstans vyolans domestik, en fleo sosyal ki pe ogmante. Dan seremoni pour lans sa progranm, Sekreter Prensipal pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Kevin Perrine, in fer remarke ki i kout Sesel plizyer milyon roupi tou le lannen pour zer bann sitiasyon relye avek vyolans domestik, swa atraver lapolis, sistenm zidisyer, servis sosyal e lasante. In dir ki menm si sa size vyolans domestik i tonm prensipalman anba portfolyo Departman Lafanmir, i responsabilite tou dimoun pour edik popilasyon lo la e promouvwar en sosyete san vyolans. Nou osi demande ki bann garson e zonm i vin pli toleran e aprann annan respe pour nou bann fiy e madanm. Vyolans i pa en mwayen. E konman en minister ki osi responsab pour bann zafer kominoter, nou kont e kondann bann tel aksyon parey. Paran, espesyalman papa, annou grandi nou bann garson pour vin bann gentleman. Montre zot bann bon fason ki mannyer en fiy ou madanm i sipoze ganny trete. Si nou kapab lalit kont vyolans kont fiy e madanm, sa i pou ede pour kree en kominote pli zwaye avek mwens problenm sosyal ki osi enpakte lo gouvernman, bann lezot minister tel parey Minister Lafanmir, Minister Sosyal, Lazans Lapolis, Ledikasyon e lezot departman konsernen. Se Minis Rose-Marie Hoareau ki ti ofisyelman lans sa progranm. In envit lezot endividi pour zot osi vin devan pour byennet kominote. Nou lans en lapel avek tou dimoun ki la deor, ki annan en pasyon, ki annan en talan, ki annan letan pour vin devan, pour ede ki nou bann kominote i vin bann landrwa pli solid, pli safe, kot zanfan konman adilt i kapab grandi dan en fason byen. Laklas self-defense pour bann madanm ek fiy pou fer tou le Zedi kot Sant Kominoter Les Mamelles depi 4h15 apremidi ziska dan 6h diswar. Msye Cesar i dir ki son merit pou ganny evalye dan ankor 3 mwan pour deside ki bann lot distrik kot zot kapab fer sa bann laklas. In ganny dir ki distrik Perseverance i prosen distrik ki zot annan lentansyon anmenn sa laklas. Nou pas lo kominike lapolis. En zonm Sri Lanka, 31 an, ki pe travay lo Praslin, in ozordi bomaten ganny sarze devan lakour mazistra lo sa zil pour fizikman agrese e koz dimal son madanm. Sa akize ki ti komet sa lofans le 19 Zanvye in ganny large lo serten kondisyon e pou repas ankour Mahé le 22 Fevriye. Touzour devan lakour mazistra lo Praslin, en madanm 47 an in ganny sarze pour lofans koz dimal grav son ex-boyfriend par anvoy delo so lo li ki'n bril li lo plizyer parti son lekor. Sa lensidan ki ti ganny raporte avek lapolis le 23 Zanvye. Li osi sa akize ki'n ganny large lo serten kondisyon pou repas devan lakour mazistra Mahé le 23 Fevriye. Lapolis avek zofisye lanvironnman pe fer lanket dan en ka kot serten kantite lavyann prezimen torti e marswen ti ganny dekouver e ganny sezi dan dip kot en lakour L'Union Estate lo La Digue Lendi swar. Sispe dan sa ka i en madanm 54 an. E letopsi in fer bomaten lo lekor sa pti barbaris 17 mwan ki ti ganny trouve pa pe reazir dan loto deor en gym Anse Royale e pli tar ganny sertifye mor kot sant lasante sa distrik Sanmdi. Lapolis pa ankor resevwar e pe esper rezilta sa letopsi antretan ki kontinyen avek son lanket. Mersi pour swiv bilten e bonswar.